tuang sei hei ni hei tuang YouTube channel khou welcome sw e, nangniw guayna ta thuanc riu e. Kaipouc Ravguangc khou, Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei nangniw khou ni gayna kumna tiiloumei sw kan diu tho. Kumna sei ai ruina meic guayna khou share lou nimei, meic guayna khou salou nimei tuang topic ruina tabui cho tw tiki, Are you prepared to die? Nang thei khang chamdanv tha cho? Twmei tuang latpy bang khou sei aniu nduina kathai zauc khou twna kumna salou ni e. Nang anei hei thei khang chamdanv bam tha cho? Kara kara na ni kumna question swna ni kumna bam bam khou. Amos chapter 4 verse 12 khou kumna sa e, Therefore, this is what I will do to you. I will do to you, Israel. And because I will do this to you, Israel, prepare to meet your God. Twna kumna Israelmei nunc le, nangniw Ravguangc ta ariu khang chamdanv la tho, latzan ariu khang chamdanv la tho twna kumna Amos khou aniu zauc e tw ta kumna how e. Apouc ruina kamei thei nimei ganv khou kumna salou e tw e. Apui ta pualoumeipu ruina kamei thei punina thei thiu laa lana bam khou, thei nimei ganv khou, thei chang thei puni khou apui ruina kakhou sa timei za the. Apu le, nang taw nang na nunc khang, aniu khang suaihiam latkaeng khatna sini nang salou mak ra ma ni twna apui ruina apouc khou tei sa timei za the. Mi ganv khou apouc ruina sa patmei tuang latkaeng hei tabui sa bo tw tiki, ntawna chang thu kum puang e, ninglou mak khe cho. Atawna chang thu ai hei thei puang the twna ninglou mak khe cho twna apouc hei kumna kapanty luailou kanmei tuang e. Mi tuang latkaeng hei apui ruina akhou raclou pi ganv khou ai kumna katukna ni kumna sana bam tuang e. Apui ruina mi latkaeng hei salou pi ganv khou alungning khou tabui guang bo tw tiki, ai hei meic rammei ni apouc kumna atawna chang thu thei puang e, ning mak khe cho twna bam bam kan tan the twmei alungning khou mpeyna kha kumna guang e. Hei zaeng ruina mi tuang latkaeng hei chulou pi ganv alungning khou salou nimei tuang lungning, meic guayna ruina chamdanv khang kage nai the twmei tuang latkaeng hei sa towlou nimei tuang lungning ruina burning suangna alung khou kumna bam bammei zaeng khou sei thay mak khwan sini mi tuang latkaeng bang khou kadang akhat sini kumna salou ne twna mi tuang video hei kumna kasiamhlou datmei tuang e. Kalam thu aniu kaguayna hei maansei swna lungc guangmei aniu kaguay hei, we must prepare to die. Aniu kaguay hei thei khang chamdanv nimei maansei nunc the tw tuang the. Kalam thu tabui cho tw tiki Bible ruina kumna salou the. Genesis chapter 3 verses 19 tuang B khou tei zauc e tw the. Kalam thu nang hei taniang e, nang taniang khou han gut dat nina e twmei hei sei. Ravguangc ruina maansei na ta damcloumei ganv khou Adam kanei Eve khou mi tuang latkaeng hei kumna salou kanmei tuang the. Mi hei kanei khang na cho kiu ramh mak khe. Lungc guang punimei human race, aniu maansei na nunc khang, maansei twna puan guang mak guay hei taniang khou han gut dat nina the twmei hei sei. Ravguangc ruina kumna latryan swloumei, Ravguangc ruina tiiloumei tuang latdanv ni the. Mi khou ruina duak ni tuang ramh khe tw tuang the. Nobody, ganv khat sin aniu hei duak nimei nunc ramh mak ge, nianmei zaihmei latna de. Nang ni thei puni, ai ni thei puni, nang lungc gaymei maansei sw bam nu de. Nang lungcsimei maansei ni sw bam nu de. Nang ningtingmei swna officer daihmei ni sw bam nu e. Nang mpangmei bapou ni sw bam nu e. Nang miw ni bam nu de, ngau ni bam nu de, nang hiang saeng bam nu e, nang hiang dui bam nu e. Nang hei chingmei bam nu e, nang town khou lungmei bam nu e. Suai makna nang anei hei thei kani de. Nang anei hei ni taniang khou han gut dat kani de. Taniang khou nang pum apum di hei ni sinlou dat kani de. Neih khat kumna neih khat thu nang thei the tw timei zaeng ruina nang tuang chowkidar ruina theihmei kang hiu kani the. Theihmei kang hiu rap pi ganv nang tuang kailuangc khou bammei guay tei chu pi ganv khou thow thei lan cho twna zuan lana nang kai khou huam guang puni the. Phuamlingmei guay tei guang kaduai thau puni the. Phuamlingmei na ramh makmei nang tuang riang guay swmei nunc, nang chana puna swmei nunc, kapaeng kazaeng thang nang ramh khou ramh makmei kailuangc baih baih thang lungmei guay nganvna nang kai khou tei guang puni the. Meic kaduai guang puni the. Just 4-5 minutes tang na khou nang thei the twna kang bailou tang lana maansei nunc guang kaduai lana bammei tuang 4-5 minutes lungc khou nang tuang kai thei khou hei mai khou thau kani di the. Chabuan guay rui guangna duizumei nai puni the, napganv suangmei nai puni the, tarou chaumei nai puni the, thingkhuk kasiamhmei nai puni the, cross kasiamhmei nai puni the. Nang tanzianmei guay rui guang kaduai lana nang theihmei pum zilouna bammei daeng the dungc kei lana nang lwn zauh lana aseina khang ding thini how nimei twna kaniw rui na sa lana kaniw mikdui kei lana nang ta mi nung mi tuang timik tu nang ni ariu puni the. Nang tuang ruprian swmei guay rui guang lana nzian ding e twna guang lana nang tuang sikhammei tuang simrui sw lana lu lat sa swan lana nang kai khou meic rui chin kapmei rui chin chin lana nang kai khou taanv rui mei khou rui katuak tit tinmei tuang tingmik kiu nang ni ai ni ariu puni e tw tuang. Hei zaeng rui na asei apou swmei, apei swmei, gansu ganthai swmei, puipu swmei, ruprian swmei nangniw khou ai salou nimei hei, we must prepare. Aniu guay hei theih khang chamdanv nina de tw tuang the. Nang ringcna bammei da khou nang taw nang na nunc khang sa zi rapmei lat suaihiam lat tei salou o. Nang pou, nang pei guay ta ni aniu hei, aniu pou pei guay ta chakhwang sw bam khang ge nai the. Aniu puipu guay ta chakhwang swna bam khang ge nai the. Tipianlou lana, neihlalouna, thuanc kulou thaymei Christian swna, thuanc kuloumei maansei swna aniu hei gayna lungclou nipui za the. Kalam thu we must prepare. Aniu hei chamdanv khang kage nai e tw tuang the. Aniu hei chamdanvna bam nimei zaeng khou ruina, aniu hei chamdanv khang kage naimei nunc thei khang aniu hei chamdanvna bam khang kage nai the twmei ta sa e, kumna salou ni e. Hei khou nang chamdanv tha cho twmei ai kumna question lat than swna kumna thalou ni e. Nang hei thei khang ready di tha? Ataw thei puni, yes. Atuan thei puni, yes. Ataw thei puni, yes. Ataw na chang tu thei ni mak ge, atuan na chang tu thei ni mak ge twna bammei maansei mak tuang rap mak ge, maansei kasing gayna nai e. Kummei tiki asei aniu guay ta thu chamdanvna bam o. Nang ataw thei puni nuh the, atuan thei puni nuh the twmei panty khou lungc tho twna kumna saloumei tuang de. Hei zaeng rui nang ai hei chamdanv de cho twmei tei ai kumna lat than swna thalou nimei tuang e. Yes, some of you may be, ganvsaekc tu chamdanv chuyna chamdanv bam nuh e, financially sandui khou. Ai thei kan e the, ana nunc tuna zangna bam kaniw khang twna sandui hei taanv la lana luang lana bam nuh e. Properties, puatchei khou chamdanv bam nuh e. Kaisiam, gay gaymei kasiam thu anow ana nunc nungngaina, ana nunc ana kin khou lungc nungngaina lungc kaniw khang, ataw ryanra sini ana kin thu amanna kai gaymei lungc kaniw khang twna ramdui gayna liulou lana, building kasiam thaulou lana, puatchei gari kazat kazat laalou lana chamdanv bam nuh the. Yes, mei tei sw riu tw tuang rap mak ge, mei tei sw nina the, kage nai the mei tei. Kummei tiki asei Bible ruina prepare sw o, chamdanv o twna samei thu aniu tuang bumaengh panty ta de. Nang tuang bumaengh tei thei sini Ravguangc pam tang khang nang chamdanv nina the twmei hei sei Bible ruina kumna saloumei de. Kalam thu this life, aniu taw ringcna bammei tuang panty hei, zei pum zan bungc phungna aniu hei tuang lungcna bammei panty, not for eternity, tingsaengzaeng lungc khang rap mak ge. Aniu tuang panty hei, kum tina, mi tuang panty hei zaeng ruina tingsaengzaeng lungc khang rap mak ge, kummei zaeng khou ruina mi tuang panty hei nduinamei tuang panty de. Mi tuang panty hei matak khatna lungc khang, it's like a flowers. Bible ruina sa e, mun puangna kum tuang e, puang patna tuai nuang e twmei aniu panty ta kumna saloumei tuang e. Matak khatna panty de, kummei zaeng mi panty hei aniu ruina tabui sw nina du tiki, it is a preparation room for the eternity. Matak khatna lungcna bammei tuang panty hei chamdanvmei khuang dak de twna sa e. Tingsaengzaeng lungc nimei ram tat lana, tingsaengzaeng neihla zaeng gayna Ravguangc tuang presence khou lungc tow khang asei mi tuang panty hei thu mi khang kiu chamdanv khang de twna sa e. Hei zaeng ruina nang anei hei chamdanv nina de tw tuang. We must prepare to die. Nang anei hei thei khang chamdanv nina de tw tuang. Mi hei financially, properties ta sa tuang rap mak khe, kummei tiki spiritually bumaengh panty khou nang anei ataw thei sini, thei sini, yes, ai tingkauh ta kani de twmei tuang surety swmei, mi tuang si sing singmei tei aniu nai nimei zay twna ai kumna salou nimei tuang the. Kalam thu tabui cho tw tiki, death is an enemy of man and God. Theihmei twmei maansei ruina kahaw makmei the. Ravguangc ruina ni kahaw makmei, Ravguangc ruina zauczihmei. Theihmei twmei hei aniu maansei ruina kahaw makmei the. Theihmei twmei hei akai khou pat mak sini kai ni tuang e. Theihmei twmei hei ai king sini king ni mak ge. Apui thei kanmei twmei, apui theihmei ta ai la ni mak ge. Apu theihmei ta la ni mak ge. Ai ni thei ni mak ge. Akai kikhutmei nunc thei kanmei ta la ni mak ge. Theihmei twmei maansei ruina kahaw mak liangmei, pat ni mak liangmei, face sw ni mak liangmei, zauczihmei the aniu maansei ruina. Hei di kumna Ravguangc ruina ni zauczihmei e tw tuang e theihmei di hei. Bible ruina sa e, First Corinthians chapter 15 verse 26 khou tei kumna sa e, nkham liangmei khou ngamlou nimei zauczihmei kiu thu theihmei hei e twna kumna Bible ruina salou the. Ngamlou punimei zauczihmei twna sa e twna. Kumna Ravguangc ruina zauczihna bammei tuang e. Theihmei di hei Ravguangc ruina zauczihmei ngamlou nimei kiu the twna kumna sa the. Tabui zaeng ruina Ravguangc ruina theihmei ta zauczih bam tuang tw tiki, creation account khou tei kumna kai zauc khou, God never made man to die. Damhmei tuang pary khou tei aniu kai dat di ganv khou, Ravguangc ruina Eve kanei Adam ta damcloumei ganv khou kanei hei thei kaniw khang damclou tuang nuh mak ge. Eve le Adam kanei ta damcloumei hei to live forever, tingsaengzaeng lungcna bam kaniw khang kanei ta damcloumei tuang de. Kummei tiki Adam kanei Eve tei Ravguangc ruina samei tuang latkaeng tu riu twna samei khou tei tuan liamhlouna paap swloumei thei latliammei khou sw keylou lana paap taloumei thei layna ataw thu kanei hei paap khou keylou the. Kumlana mi paap tei ruina theihmei tii pat the tw tuang the. Kum timei zaeng khou na Ravguangc katuang plan ramh mak khe mi hei. Ravguangc rui ningmei ramh mak khe. Kummei tiki Seitaan ravsic, Seitaan ruina mi tuang Ravguangc tuang plan tiiguang tang mak khang, tiiguang tang mak khang twna karamna Eve le Adam kanei hei mi tuang Seitaan tuang raeng khou tei keylouna ataw thu tabui sw ta paap keylou the. Paap keylou timei thu ataw thu paap tuang phi thu theihmei the twmei hei se Bible rui kumna saloumei the. theihmei, paap tei ruina theihmei tii pat the. Kum timei zaeng ruina Ravguangc ruina mi tuang theihmei tei zauczihmei twna sa tuang e, tuang the. Sei hei Ravguangc hei theihmei tei zauczihmei the. Maansei rui ni kahaw mak liangmei the. Mi hei kahaw mak khe, aniu maansei na nunc hei kummei tiki aniu ariu punimei the. Kummei tiki Ravguangc ruina ngamlou puni. Mi tuang theihmei tei Ravguangc ruina ngamlou puni the twmei sei mi twn hei ni aniu zauc e the kumna how e. Kumna taw tabui sa bo tu tiki First Corinthians chapter 15 verse 55 khou tei zauc e tu the. Enemy of death has already defeated. Mi tuang zauczihna Ravguangc ruina zauczihmei theihmei tei Jisu Khrista ruina ngamlou the. Revelation chapter 1 verse 18 khou ta zauc e tu the kumna sa e. Thei dat makmeipu kiu ai hei e. Ai theiclou kan the. Tiki ntaw thu ai tingsaeng ringc bam e. Theihmei khatni taruai ram khamtaanv abaanc khou nai e, twna kumna sa e. Zauczihmei, Ravguangc khang zauczihmei swna bammei maansei ruina, zauczihna bammei maansei ruina kahaw mak liangna bammei, Ravguangc ruina zauczihna bammei theihmei tei hei taw thu Khrista ruina ngamlou the tw tuang the. Jisu Khrista ruina theihmei tei ngamlou the. Jisu Khrista theiclou the. Jisu Khrista ruina kaina ryanramei khaenglou the. Jisu Khrista ruina cross khou kaina kamei ruina theiclou the. Thei suang bo, Jisu Khrista thei suang mak ge. Theihmei ruina kata kauding bam ngam mak ge. Tarou ruina ni kata bam kham bam ngam mak ge. Theihmei rui kata kham ngam mak, tarou ruina ni kata kham ding ngam mak. Tarou tuang ngam rui, theihmei ngam ruina Jisu Khrista ringcthau nimei ta thei kham ding ngam mak ge. Kumna Jisu Khrista ringcthau kan the. Jisu Khrista ringcthau the kumna theihmei tuang ngam ta kamei ngamlou the. Tarou tuang ngam ta ni kamei ngamlou the, kumna Paul ruina samei tuang e. He theihmei, nang sat tabui thangc ta kanna cho? Nang sat tabui thangc ta kan tha? He tarou, nang ngam tabui thangc ta kanna cho? Twna Paul ruina kumna sa kanmei tuang e. Tabui zaeng ruina cho? Jisu Khrista ruina theihmei tei hei ngamlou the. Kamei ruina theihmei khou ruina ringcthaulou dat the. Theihmei khou ruina kamei, tarou khou ruina kamei hei pat dat the. History khou ataw nganvmei lungc khou tarou khou gut kanmei maansei tei ringcthauna pat dat re twna aniu chu dat mak khe. Christ alone. Jisu Khrista rana de. Jisu Khrista rana de theihna ringcthau datmei. Jisu Khrista rana de tarou khou ruina ringcna pat datmei. Hei zaeng ruina theihmei tuang lam kamei sa khatni ngam e. Tarou tuang lam kamei sa khatni ngam e. He has all authority. Ngam twmei kaguay ni tei kakhou Pu Ravguangc ruina tiilou kanmei tuang e. Kalam thu Jisu Khrista ruina defeated. Theihmei tuang ngam ta tei, tarou ta tei sei Khrista ruina ngamlou kan the. Aniu ruina zauczihna bammei, Ravguangc ruina karaengmei, Ravguangc ruina zauczihmei, aniu ruina pingna bammei theihmei twmei tei tei Khrista ruina ngamlou kan the. Hei zaeng ruina Khrista khou lwmloumei kaguay thu tarou khou rui pat dat puni. Jisu Khrista ta lwmlou kanmei guay thu theihmei khou rui ringcthau puni. Jisu Khrista ta laaloumei kaguay thu tarou khou ruina ringcna pat dat puni de. Jisu Khrista ta ariu puni de. Theihmei ta ruina aniu ta bang mak ngam ni tuang e. Jisu Khrista lwmloumei guay. Hei zaeng ruina aniu kaguay ni mi tuang panty kiu laa khang asei aniu chamdanvna bam khang ri nai e tw tuang. Mi tuang tarou khou rui pat datmei tuang panty, theihmei khou rui ringcthau datmei nunc kiu aniu sw khang, aniu kaguay hei ataw hei preparation, chamdanv khang kage nai the tw tuang e. Nang anei hei chamdanv khou tu the tabui tuang sw nina cho tw the. Ai kumna kanei kathukna salou nina tuang the. Nang anei hei to be ready. Nang anei chamdanv khang, nang anei hei Jisu Khrista theicloumei ta, theiclouna ringcthau datmei kumna anei ni theina ringcthau dat khou tu the. Ram the, thei khang tu ai ready di the. Ataw thu ai thei sini nuh the twna nang anei kiu sa ngam khou tu the. Nang anei kiu mi tuang panty khou lungc khou tu the. Tabui tuang sw nina cho tw tiki, repent from your sin. Nang tuang paap khou tu ruina lunghlaic pat tho twna kumna sa e. Nang tuang paap khou tu ruina lunghlaic pat tho. Repentance means changing of one's mind towards God. Nang anei ruina Ravguangc lam khou kakhanna bammei tei, Ravguangc hei tabui Ravguangc lan cho, Ravguangc hei theihmei Ravguangc de, Ravguangc hei ringhmei Ravguangc ram mak ge, Ravguangc hei kummei e twna kakhanna bammei khou tu ruina anei tuang lungning kalai pammei. Ravguangc hei ringhmei Ravguangc e, ngamrik rimei Ravguangc e, latzan sw nimei kaipouc e, kamei hei nzian thaymei pu e, kamei hei God consuming fire, kamei hei mei ruina latzan sw nimei pu e, Ravguangc hei nzian thaymei pu e, Jisu Khrista hei akhang rui kaina theicloumei pu e, Jisu Khrista hei atuang guloumei pu the twna nang anei lunghlaic patnina re tw tuang. Anei tuang lung hei kalai patnina the, anei tuang lungning Ravguangc ta kakhanhmei tuang, anei ruina kakhanhna bammei tuang khou tei rap makmei, Ravguangc hei guloumei pu e, Jisu Khrista hei bammei nunc kaina theicloumei pu the, Jisu Khrista hei guloumei pu the twmei ta sei ni kakhanh patnimei za the tw tuang e. Khatni nang rana nang tuang towards yourself, changing your mind towards yourself. Aniu tuang, aniu rana aniu lam khou kakhanhna bammei, ai meic gaymei de, ai nthuihmei de, ai thu paapmei ramh ge twna kakhanhna bammei thei, you are sinner. Nang gaymei tabui ta bam sini, Nang gaymei twmei kazanc tangna taanc bam sini, still then you are sinner. Kum bam sini nang paapmei de, ai paapmei de, ai guloumei kage nai ding e, ai paapmei de, Ravguangc tuang zauzian ai lak khang kage nai ding e twna aniu hei kalai puni mei za e tw tuang e. Khat da ruina tabui cho, change of living. Aniu tuang lung luan hei ni, lungmei thiak hei ni kalai ni biza the tw tuang e. Nang ai rui lungcna bammei panty hei Khrista ruina chwnmei khou, Khrista ta luina, Khrista tuang lungning ta phungcna na, Khrista ta, nang khou meic nunc rui nang ta zauc rap pui ganv khou Khrista ram gay tei nang khou akhou how khang aniu hei lung ni biza the tw kariak nimei tuang the. Repent, lunghlaic la tho tw tuang the. Nang ataw thei ni nuh the, thuan thei ni nuh the twna nang sa ngam khou tu the. Nang nei hei lunghlaic pat khang kage nai the. Kaneimei khou tabui cho, do believe. Lwmlou khang kage nai the. Lunghlaic bammei na ruina, o, Jisu Khrista hei guloumeipu ding e, Jisu Khrista ti hei swluai the, kamei kazei keylou the, cross khou akhang ryanra khaenglou ding the twna nang anei ningmei na tana ruina biu mak ge tw tuang e. Do believe, lwmlou nina de tw. Akhang rui ding e, kamei rui ramh ai ramh khatna sini, Ravguangc pam tang khang kachaeng baihmei mak khe. Ai kakhou lwmlou the, Jisu Khrista theiloumei tei akhang rui e, apaap zaeng rui e twna nang anei kakhat ni bi tuang the. Ning la lwmlou nimei za the tw tuang. Believe means committing yourself. Lwmmei, lwmloumei twmei hei tabui cho tw tiki, Jisu Khrista khou nang anei hei tiigutloumei, commit sw gutmei, tiigutloumei, total, karamh guayna anei tuang lungning chwn ni the, anei tuang pumna nu guay ni the, Khrista nang ruina kaipouc swlou o twna anei tiigut ni biza the tw tuang. Jisu Khrista ruina nang pumc ta ni the, nang lung ta ni the, nang lungning ta ni the, kamei ruina kaipouc sw khang anei tiipat ni biza the tw tuang. Anei rui tuang ram makmei, anei ruina sw nimei sw khang ram makmei, kummei ki Khrista rui tabui cho, Khrista rui chwnmei tabui cho, Ravguangc Bumaengc tuang sasuan bangc khou, Khrista tuang sasuan bangc khou anei lung khang tiipatlou ni biza the, mi ta tei lwmmei twna sa tuang e tw tuang e. Kathumhmei khou ruina, you must be willing to follow him and serve him. Kathei layna katuang simrui swna katana kalum khang nang anei hei kalum ni biza the, katana lwm ni biza the, kathei lay ni biza the, kamei rui samei guay ta aniu ngampui kasang karam lana taanv bam ni biza the tw tuang e. Mei tuang repent, lwmloumei khatni Jisu Khrista thei lay khang aniu lungning ding lana, katana kalum lana tat khang aniu hei mi hei sw ni biza the tw tuang e. Kummei tu the, nang anei hei ni thei sini, thei nimei ganv khou neihlana nui rim rim aniu thei ngam puni e tw tuang e. Thei nimei ganv khou aniu, tawna thu ai thei ni mak ge, ai kum e, akhang kalumlou o, ai kum ni e twna samei tuang di sa mak, as ataw thei sini Jisu Khrista ta ai how puni the, Khrista ta ariu puni the, Khrista ta ai suai mak how puni the twmei ta aniu neihlamei rui padikna aniu thei nuh e tw tuang the. Kum twna Job ruina samei tabui cho, tiki nganv pwkhou ata kanlou nimeipu ringc bam e twmei ai thay e. Agi hei karik karuh rui tu ngam kan sini, mi pumc hei rui Ravguangc ta how puni e. Ani gay kan di tuang latkaeng cho, mi latkaeng hei aniu sa ngam khang asei Khrista ta kiu lwmlou o tw tuang e. Mi tuang latkaeng hei sa ngam khang asei aniu Khrista khou lwmlouna, Khrista rui chwnmei tabui cho twmei tei kumna aniu phu lana Ravguangc rui ningmei khou lungc khou twna kumna salou nimei tuang the. Mi pumc hei maan kan sini, mi pumc hei taniang guan kan sini, amik kahak rui, apumc rui, mi pumc ruina Khrista ta how dat ni de, mi pumc ruina Ravguangc ta how puni de, mi pumc ruina Ravguangc ta ai how puni de twmei tuang lungning machunmei tei neihlamei, zaenggaymei, tarimei naina aniu lung khang sei Khrista Jisu twmeipu hei theiloumei hei meic baih khang theilou tuang ram khe. Nang khang anei khang kaina theiloumei tuang the. Jisu khou ramh makna nang chaeng baihmei mak ge. Kum twna Jisu Khrista rui sam, I am the way twna samei ganv khou, ai hei chaeng tu the twna Jisu ruina samei tabui zaeng ruina sa tuang cho tu, chaeng baihmei guay ta thu chaeng ramh e tw tuang e Jisu rui samei. Chaeng baihmei guay thu chaeng ramh mak khe, chaeng khat si mak khe. Ai na hei de tw tuang tingkauh ta khang. Ai ramh na chaeng baihmei mak ge twna Jisu Khrista rui samei tuang e. Jisu Khrista tiki nang anei total commit sw lana, Jisu Khrista khou anei pumcna nu kakuay nsilou lana, lunghlaic pat lana, Ravguangc rui chwnmei khou Jisu Khrista ta lwmlouna, Jisu Khrista thei laymei nunc swna sei thei sini thei zu zuna thei khang nang anei prepare chamdana lung anei tuang bumaengh ringh khang sei aniu karamna bam khou twna sei mi tuang parina hei meic guayna khou saloumei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suan chuzaenghmei gayna kumna tiiloumei sw kan di tho. Thunku e.